I kako rekoh, nastavljamo naš jutarnji program. Centralna tema, komentarišemo politička dešavanja i političku situaciju u Crnoj Gori. Naš sagovornik Andrej Nikolaidis, književnik i kolumnista. Gospodine Andrej, dobro jutro i veliki pozdrav iz glavnog grada i od jutarnje ekipe za vas. Dobro jutro, pozdrav vama i vašim gledateljicama i gledateljima. Pa odmah na početku da vas pitam kako komentarišete trenutnu političku situaciju u Crnoj Gori? Da budem iskren, ne komentarišem, zato što ta situacija traje prilično dugo, odnosno traje od 30. avgusta 2020. I svi smo je na ovaj ili onaj način više puta komentarisali. Stvari se ne mijenjaju i naročito se ne mijenjaju na bolje. Dakle, kompletna dinamika sadašnjeg trenutka crnogorske politike svodi se na to hoće li bivši demokratski front ući u vlast ili neće. To je prilično jadna dinamika, prosto zato što je po mom skromnom sudu manje više svejedno hoće li ili neće front ući, zbog toga što se ništa time neće promijeniti. Naprotiv, mislim čak u jednoj dimenziji da bi bilo dobro da se ogleda do kraja stvari i da front uđe u tu vladu, uništi tu vladu kao što uništi sve čega se dotakne. I onda, dakle, mislim da što prije dođemo do krajnjih konsekvenci onoga što se desilo 30. avgusta, utoliko prije može početi proces ozdravljenja. Ja nisam siguran da jeste, odnosno siguran sam ako hoćete da nije pokret Evrope sad ona snaga koja sama može iznijeti taj proces. Oni uz izvjesne korekcije, ukoliko se prizovu pameti, shvate što jeste prioritet i napokon što jeste politička nužda, ali prije svega što jeste osnovno dobro Crne Gore koja je država svih nas, oni dakle mogu biti dio rješenja, ali u ovom trenutku i dalje oni su tek dio problema. Kako biste ocijenili sam proces toka pregovora o sastavljanju 44. vlade? Pošteno pa koga, i onda ide riječ koju neću izgovoriti jer smo u programu uživo. Dakle, bilo je vrlo zabavno, bilo je tu mnogo pijačne etike, cjenkanja, varanja ispod teske, otvorenih ili manje otvorenih laži. I najvažnije, mi i dalje nemamo vladu. Mi i dalje imamo vladu koja je prije više od godinu dana pala u parlamentu. I dakle, ta situacija da ovom zemljom već godinu dana vladaju ljudi koji nemaju apsolutno nikakav, a najmanje demokratski legitimitet da njome vladaju je zaista zabrinjavajuće. I u tom smislu ja zaista mislim da je važno što prije da dobijemo bilo kakvu vladu koja je bilo kakav izraz volje građana. Jer ovo što sada imamo, dakle, vladavinu partije od 3 poslanika, je zaista zastrašujuće. Često se pozivaju na odgovornost i čini se da se ta riječ odgovornost onako koristi kad kome treba u datom kontekstu. Ko će odgovarati za sve ovo što nam se dešava od tog čuvenog 30. avgusta 2020. pa na ovamo? Crna Gora je vrlo temeljito i vrlo uspješno pretvorena u društvo apsolutne neodgovornosti. Dakle, ovdje se otvoreno krše zakoni, ovdje se gazi ustav, u skupštinskoj proceduri donose se odluke za koje je unaprijed svima koji za njih glasaju jasno da su antiustavne i antizakonite. I očito je da su ti ljudi mislili da će se izvući sa time. Sad, da li su bili u pravu, preostaje da vidimo. Međutim, ono što je činjenica, kada ovi odu sa vlasti pred tužilaštvom, ukoliko želi održati bilo kakvu predstavu o vlastitom kredibilitetu, stoji mnogo ozbiljnog posla i propitivanje i podizanje brojnih optužnica za vrlo ozbiljna krivična djela. Počev od partijskog zapošljavanja, koje je dakle na svake sumnje ne samo dokazano, nego i priznato, pa čak i od strane predsjednika Milatovića, pa do antiustavnog djelovanja. Dakle, to su vrlo ozbiljne optužbe i ukoliko tužilaštvo ne bude radilo svoj posao, onda je gotovo i sa tim tužilaštvom. Ono može nastaviti kao i ova vlada u
u nedogled praktično obavljati svoju funkciju, ali oni onda nemaju nikakav kredibilitet. Često se lideri partija pozivaju na tu izbornu volju građana, da se treba ispoštovati ta izborna volja građana od 30. augusta 2020. pa na ovamo. Ali ne čini li se da sve ovo govori i negdje nam pokazuje da je zapravo u pitanju samo jedna politička trgovina? Vi ste u pravu. Potpuno je besmisleno pozivati se na volju, na izbornu volju kao rezultat prethodnih izbora ako su u međuvremenu održani novi izbori. Jer novi izbori se i održavaju da bi se dobio rezultat nove izborne volje. Dakle, hipotetički, 2036. godine partije Demokratskog fronta i dalje mogu tražiti da bude ispoštovana volja sa izbora 30. augusta 2020. To samo govori da oni to što se desilo 30. augusta ne tretiraju kao obične izbore. I oni to zaista i nisu bili, desila se kontrarevolucija i to klerikalna kontrarevolucija. Oni to percipiraju kao trenutak u kojem su oni zgrabili vlast i oni očito nemaju namjeru tu vlast pustiti, a naročito ne izgubiti je na izborima. I u tom smislu njihova vizija je sljedeća. Ma kakav bio rezultat izbora, mi ćemo svaku vladu u kojoj nas nema proglasiti izdajničkom i rezultatom prevare, i ma kakav bio rezultat izbora u bilo kojem od sljedećih izbornih ciklusa, mi ćemo tražiti da zapravo bude priznat rezultat izbora 30. augusta 2020. godine. To naravno tako ne funkcioniše, nigdje i nikad, pa neće ni u Crnoj Gori. Da li negdje sve ovo pokazuje da je zapravo svo vrijeme prije 30. augusta bila borba protiv jednog čovjeka i protiv jedne ličnosti? Bila je borba protiv jednog čovjeka, jedne ličnosti i jedne države, koje je ime, nažalost, Crna Gora, jer to nemojmo zaboraviti. Ovo što oni danas rade je ozbiljno uništavanje Crne Gore kao države. Dakle, ogroman je napor učinjen u obesmišljavanju zakona Crne Gore, institucija Crne Gore, pa i same Crne Gore kao nezavisne države. Kako komentarišete izjavu gospodina Jakova Milatovića da je on mandatar, znao bi kako bi sastavio vladu, zapravo vlada bi se sastavila potpuno drugačije. Samim tim poručujući nam da bi u njegovoj vladi bili i lideri Koalicije za budućnost Crne Gore i Građanskog pokreta URA, a sa druge strane imamo gospodina Spajića koji je prosto izrazio želju da neće u vladi da vidi lidere Koalicije za budućnost Crne Gore, a već o URI da ne komentarišemo. U izjavi koju ste naveli, gospodin Milatović ozbiljno izlazi van svojih ustavnih kompetencija, jer njegov posao naime nije da sastavlja vladu. Kao što njegov posao nije ni da vodi ekonomsku, niti spoljnu, niti unutrašnju politiku Crne Gore. Gospodin Milatović u tom smislu počinje ozbiljno da liči na gospodina Vučića, koji je u Srbiji i predsjednik, i izvršna, i zakonodavna, i svaka druga vlast. Tako da, međutim, niti gospodin Milatović ima snagu da bi postao novi Vučić ovoga puta na prostoru Crne Gore, niti bi mu bilo dozvoljeno. Tako da je to sve neka vrsta igrarije. Kada bih bio ja bih znao manje više kao da jedno dijete drugom djetetu kaže da su to moje Lego kockice, ja bih brže od tebe to sastavio. Imali smo nedavno i izjavu premijera u tehničkom mandatu, gospodina Dritana Abazovića, koji je kazao da on nema ništa protiv do toga da se sastavi ta 44. vlada, da on sebe vidi već u 45. Kako na to gledati, kako to komentarišete? Ja mislim da bi gospodin Abazović bio najsretniji da još 40 godina vlada kao tehnički mandatar. Međutim, i on zna da je to nemoguće. Sa svoje strane on je učinio sve što je mogao da ne bude formirana ova vlada. Tako da on ne samo da ima sve moguće protiv ove vlade, nego je i učinio sve što je mogao protiv ove vlade.
bude li ova vlada sastavljena, ona neće biti sastavljena zbog i zahvaljujući gospodinu Abazoviću, nego upravo suprotno njemu. On je juče komentarisao i izvještaje od 5. septembra 2021. godine i rekao da u tom izvještaju nema ništa čudno kada je ustoličenje mitropolita Joanikija u pitanju i da on nema problema da odmah skine oznaku tajnosti sa tog dokumenta. Pa zašto ne skine? Dakle, gospodin Abazović nema problema sa manje više ničim. Za što god da ga pitate, on sa tim nema problema, pa se stvari ipak ne dešavaju. Nema on problema i da na visoko mjesto u policiji imenuje pravosnažno osuđene ljude koji su pucali na narod po ulici. Pa šta to znači? Neka skine pa da vidimo mi imamo li nikakav problem sa tim izvještajem. A on je najavio, obzirom da su tog dana i prethodnog zapravo dana nakon njegove izjave izvršena neka određena hapšenja u Podgorici, on je izjavio da je to tek samo uvod u neke velike akcije koje nas očekuju. Šta je htio time poručiti? Pa ja stvarno ne znam. Vrlo je teško racionalno analizirati izjave gospodina Abazovića. Ono što je važnije, moguće je racionalno analizirati njegove akcije koje su krajnje destruktivne. Međutim, on je blagoljiv, on priča mnogo, priča nepovezano i to što priča uglavnom ne znači ništa. Međutim, ono što radi znači mnogo toga i uglavnom znači veoma loše. Ja jednostavno ne znam. Na neki način će Crna Gora počenuti u trenutku kada on više ne bude premijer, jer kogod da bude premijer nakon njega, to će izgledati mnogo ozbiljnije nego do sada. Evo smo svjedoci negdje u posljednjem periodu, posebno kada je krenuo ovaj proces pregovora o formiranju 44. vlade, da je veliki problem zašto nema Srba u vladi Crne Gore. A sa druge strane, niko ne pravi problem ili ne postavlja pitanje gdje su Crnogorci u vladi Crne Gore. A samim tim imali smo i one čuvene autolitije ili možda je bolje reći autoproteste zbog takozvane izdaje. A naravno da ima Srba u vlade Crne Gore i prvo nepristojno je etnički prebrojavati vladu. Naročito je nepristojno kada etnički prebrojava vladu predsjednik druge države. Dakle, da je to radio Milatović, bilo bi nepristojno. Kada to uradi Vučić, to je super, hiper, mega, giga nepristojno. Dakle, to je maksimalno tripački postupak na koji organi Crne Gore državni nisu adekvatno reagovali. Ali ako već moramo prebrojavati, očito je da Srba u vladi ima, očito je da su Srbi dominantni, da će biti dominantni u toj budućoj vladi i očito je da Crnogoraca, ukoliko ih bude, bit će ih, kako ono piše u tragove, znate na onim kutijama čokolade gdje piše može sadržati tragove kikirikija, odnosno može sadržati kikiriki u tragovima. Tako će u ovoj vladi moguće biti i nešto Crnogoraca u tragovima. Nedavno se dogodio slučaj u Lovćencu da su na lokalnim institucijama državnim i lokalne samouprave uklonjene crnogorske zastave prije dolaska Vučića. Pa to nam samo govori koliko crnogorska zastava iritira Aleksandra Vučića. I tamo gdje on može, on skida te zastave. Njegove ambicije bile bi zadovoljene tek onda kada bi sa vrha Lovćena sklonio crnogorsku zastavu. Međutim, to nije uspjelo bi malo ozbiljnijim ljudima od njega koji su raspolagali malo većom vojnom silom i malo krupnijim novcem no što ih imao. Kada sve sagledamo, gospodine Andrej, da li smo mi bliže novim izborima ili novoj vladi? A mislim da smo ipak bliže novoj vladi jer mislim da na ovaj ili onaj način
gospodin Spajić mora sastaviti vladu. Zbog toga što ako vladu ne sastavi, to je kraj njegove političke karijere. Dakle, da bi uopšte održao sebe u političkom polju, da tako kažem, gospodin Spajić mora sastaviti ovakvu ili onakvu vladu. Za gospodina Spajića čak i vlada koja će sutra pasti je prihvatljivija od vlade koju ne sastavi. Dakle, ja mislim da će biti vlade, ne mislim da će odraditi puni mandat, ali također ne mislim ni da će osobito brzo pasti. Jer jednom kada sastavite vladu, stvara se posve nova politička dinamika, imate mnogo više da ponudite potencijalnim političkim partnerima, otvaraju se nova politička neprijateljstva i prosto govoreći kreira se nova politička mapa. Dakle, nije isto biti mandatar i biti premijer i mislim da gospodin Spajić neće propustiti šansu da postane premijer. A da li će ta vlada biti proevropska, proreformska i građanska? Ona će to biti u mjeri u kojoj je na to prisile ambasade Kvinte. A hoće li uspjeti gospodin Spajić sa tom 44. vladom da izbavi državu Crnu Goru iz VD stanja? Iz VD stanja, da. Čim Abazović više ne bude premijer, važan korak ka tom cilju je učinjen. Ja mislim da on može različitim kombinacijama doći do tih famoznih 49 ili 50 kusova, koliko je potrebno za šta glasova. Jer, ponavljam, jednom kada imate mehanizme u vlasti, vaša sposobnost trgovine je mnogo veća nego onda kada ih nemate. Vjerujete li da će se možda desiti, jer kako kažu u politici je sve moguće, da će se desiti neka iznenađenja ili, sa druge strane, u politici iznenađenja nema? I jedno i drugo je tačno. Jeste sve moguće, sve se može desiti, svaka gadost se može desiti, ali opet sa druge strane, budući da znamo da je sve moguće, malo nas šta iznenađuje. Dakle, napokon, šta god da se desi u Crnoj Gori, teško je zamisliti da bi građani mogli biti iznenađeni. U svakom slučaju, ono što je najsigurnije, a sigurna sam da ćete se složiti sa mnom, jeste da će i naredni period i naredna nekolika mjeseca biti vrlo interesantna i zanimljiva, a to će onda nama davati mogućnost da vas ponovo uključimo, a još će nam draže biti ako bude prilike i mogućnosti da vas ugostimo kod nas u studiju i komentarišemo i dalje sve ono što se bude dešavalo. Biće mi zadovoljstvo, a nama u međuvremenu preostaje da živimo kao junak one slavne jevrejske kletve koja kaže da Bog da živi u zanimljiva vremena. Hvala vam, gospodine Andrej, na izdvojenom vremenu. Hvala vama, živjeli.